Yo, megado gbena novinho kata egbe. Eye menyabe novinho kata le toji le kabupoyame. Alebe mau kenye mio kata bo mau agbe babo kata bo mau la. Nega no plemi. Mio kata miaga sebenya. Kenye agbenya, kenye kokopenya, kenye dede kokopenya, kenye chichople chichoba penya. Novi lolo melekwe dona mi. Eye metok bena mi le apeto Yesu bonkwame. Elabe ye bonkwame koye musele kamagali ba tereto musel katato unye. Eye ta olevi fiebe le kabuko ya bala. Matilo be trore ekbe. Eye na ko uchome kwekuna. Trore ekbe. Ne na ko uchome kwekuna. Elabe akbe unye. Elabe yenye dede. Bakole amekbe tobu mi okata. Trore ekbe. Ne ichome na nyona o. Ne trone ekbe la. Kakare jile asiome ejome anyona o. Elabe yenye mauke nabe ejome nyona na me. Eyeta trone ekbe ya ne ejome na anyona o. Trone be ejome na anyona o. Ne wochome na ko unjeje nyesike unjebe wochome akpo. Trole ekbe ne na nyaba ye ona betoba fa na wocho. Trole ekbe be echona na ko akbe. Trole ekbe be echona enuna jijina o. Trole ekbe be echona na wayo be maufi. Trole ekbe alebe wo fumi ene kobu abakono. Elaba ekbe ne sekbe nyala. Mega kere megbe o kecho o agbe acho agbe ne. Ye be semnele. Ye ro ko be kole mu ekbe ne chome na jona o. Elaba ye le be chome la si. Ne kole mu ekbe la anya awebe o chome kata ajona o. Na vitrone apeto Yesu Kristo mu ekbe eye chome ajona o. Mega kere megbe nya sia o mu. Abale si le semkoa trore mu ekbe le jibribo ple lu boblibo me ne apeto na na be chome na anyona o. Awe be chome anyona o. Wanyen kunu amuwala klobe amesia tronya tefe ameya etozi mautonya tefe la be to trokale la fakto wa wolu ye yola kome trore mu ekbe na kolu yola kome. Mauna no primi ne yami kata be etole mu ekbe e choma yola o etole mu ekbe e choma yola o biye mauna yiro kaka be